Yo maté a mi jefe en el baño del yate. No con un cuchillo, sino con una verdad que nadie esperaba, era yo quien lo había amado primero. En Palma de Mallorca. Donde el sol quema la piel y las mentiras se ahogan en el mar. Esa confesión no fue un grito, sino un susurro que congeló las copas de champán en manos de 20 invitados. Y mientras el silencio se extendía como la niebla del amanecer sobre la bahía, me di cuenta de que el verdadero asesinato había ocurrido años atrás. Cuando él me robó el corazón y lo pisoteó como a una colilla en la acera de la Rambla. Me llamo Javier. Y en Palma de Mallorca. Donde el mar siempre parece prometer un escape pero solo trae más sal a las heridas. Yo era el invisible. 32 años. Camarero en el club náutico más exclusivo de la isla. Sirviendo gin tonics a millonarios que me miraban como si fuera parte del mobiliario. Un adorno con smoking negro y sonrisa ensayada. Mi vida era un ciclo de turnos de 12 horas. Un piso compartido en el barrio de Santa Catalina con 3 inmigrantes que roncaban como truenos. Y noches solitarias en las que el viento del levante me susurraba que algún día escaparía de esta jaula dorada. Pero el escape, cuando llegó, no fue en un avión a Barcelona o Madrid, sino en el filo de una verdad que había enterrado tan profundo que ni yo mismo la reconocía hasta que el dolor la desenterró. Fernando era el dueño de todo aquello. 45 años. Heredero de una fortuna en bienes raíces que se extendía desde los hoteles de lujo en la costa hasta las villas escondidas en las colinas de Della. Alto. Con el cabello plateado peinado hacia atrás como un tiburón listo para atacar. Y unos ojos verdes que perforaban el alma. Él no era solo el jefe, era el dios de ese mundo. El que decidía quién comía y quién mendigaba en las sombras de su imperio. Yo lo había conocido 10 años atrás. Cuando era un chico de 22 recién llegado de un pueblo andaluz olvidado. Con sueños de ser actor o escritor. Cualquier cosa que no fuera servir platos. Él me contrató en una entrevista que duró 3 minutos. ¿Tienes manos firmes, chico? Eso es lo que necesito. Y una boca que no hable de más. Su voz era ronca. Como grava bajo las botas. Y en ese momento, sentí un escalofrío que no era miedo, sino algo más profundo. Algo que me aterrorizaba reconocer. Nuestra relación, si se le puede llamar así, empezó en las sombras del almacén del club. Entre cajas de vino francés y botellas de ron caribeño. Una noche de tormenta. Cuando el mar azotaba los muelles como un amante celoso. Él me acorraló contra una estantería. Eres diferente, Javier, murmuró. Su aliento caliente contra mi cuello. No como los demás. Sus manos eran ásperas. Marcadas por años de firmar contratos que aplastaban sueños ajenos. Y yo me dejé llevar. Porque en Palma, donde la homofobia se disfraza de chistes en las terrazas y miradas de reojo en las procesiones de Semana Santa. Amar a un hombre como él era como jugar a la ruleta rusa con balas benditas. Éramos amantes en secreto, besos robados en el ascensor de servicio. Noches en su ático con vistas a la catedral gótica. Donde el cuerpo de Fernando se convertía en un mapa de pecados que yo exploraba con devoción. Pero el amor, en su versión más cruda, no es romántico, es una herida que supura y que uno aprende a vendar solo. La familia de Fernando era el veneno lento. Su esposa, Isabel. Una mujer de 50 con joyas que pesaban más que su risa falsa. Organizaba cenas donde yo servía el entrante mientras ellos hablaban de inversiones en criptomonedas y reformas fiscales que beneficiaban solo a los suyos. Sus hijos. 2 gemelos de 25. Rubios y con sonrisas de tiburón junior.
Me trataban como a un sirviente andaluz que había tenido suerte de no terminar limpiando parabrisas en la autopista. Oye. El andaluz. Trae más hielo. Decían. Y Fernando reía. Pero en sus ojos había una advertencia: no hables. No existas fuera de mi cama. Yo tragaba el orgullo como se traga el aceite de oliva amargo. Porque amarlo significaba eso, ser su secreto. Su alivio. El cuerpo que calmaba sus demonios después de una junta directiva donde fingía ser el heteronormativo perfecto. ¿En las mañanas? Cuando el sol entraba por las persianas de su villa en Son Vida. Él se vestía con su armadura de empresario y yo volvía a mi piso. Oliendo a su colonia cara mezclada con el sudor de la noche. Pero el Dolores no eran solo los suyos, eran míos. Cada vez que lo veía besar la mejilla de Isabel en público. O abrazar a sus hijos en las fotos de Instagram que subía para mantener la fachada. Algo se rompía dentro de mí. Era como si mi corazón fuera una de esas olivas mallorquinas. Prensada hasta sacar la última gota de aceite. Yo quería más, una mano entrelazada en la playa de Estrenc. Una cena en un restaurante de la avenida Jaume III sin escondernos en la mesa del fondo. Pero Fernando me repetía. Con esa voz que era a la vez caricia y latigazo: esto es lo que hay. Javier. El mundo no está listo para nosotros. Y yo menos. Y yo lo creía. Porque el amor ciego es el más cruel. El que te hace cómplice de tu propia humillación. Los días se volvieron un ritual de contención. En el club. Durante las fiestas privadas que organizaba para cerrar tratos. Yo circulaba entre los invitados, banqueros de Madrid. Influencers de Ibiza. Políticos con maletines llenos de favores, sirviendo copas con la gracia de un bailarín de flamenco que ha olvidado el ritmo. Fernando me observaba desde la cabecera de la mesa. Sus ojos devorándome como si yo fuera el postre prohibido. Una vez. Borracho de Rioja. Me arrastró al baño de hombres y me besó contra el lavabo de mármol. Susurrando: eres mío. ¿Solo mío? Pero al día siguiente. En la oficina. Me asignó el turno de limpieza de la cocina. Un castigo por haberlo mirado demasiado en la fiesta. Mantén la distancia. Chico. Dijo. Y su tono era el de un amo corrigiendo a un perro desobediente. La presión crecía como la marea en Cala Major. Mis amigos del barrio, un grupo de camareros y artistas callejeros que se reunían en el bar El Pirata, me pinchaban: ¿cuándo vas a largarte de ese antro? ¿Javi? Ese Fernando te tiene comiendo de su mano. Yo reía. Pedía otra caña. Pero por dentro ardía. La comunidad LGBT en Palma era un oasis precario, bares como Backstay en el Carrer de les Monjes. Donde podías bailar sin miedo hasta el amanecer. Pero al salir, la realidad te golpeaba con miradas de los taxistas o los borrachos de la noche. Yo era el tipo que fingía ser Strat en el trabajo. Que respondía sí. Claro. Las tías cuando los compañeros hablaban de conquistas. Pero con Fernando. Era todo: el amante. El confidente. El punching bag emocional cuando sus negocios fallaban. Una noche de julio. Con el calor pegajoso como un pecado no confesado. Todo empezó a agrietarse. Estábamos en su yate. El Atlántida. Anclado frente a la costa de Alcudia. Una fiesta de cumpleaños para Isabel, 50 velas en una tarta que costaba más que mi sueldo mensual. Yo servía el caviar y el jamón ibérico. Invisible como siempre. Hasta que Fernando, con 3 whiskies encima, me llamó al puente superior. Javier. Sube aquí.
Necesito que arregles la barra. Pero no era la barra, era él. Solo con sus demonios. Me empujó contra la barandilla. Su boca en mi cuello. Y por un segundo. El mar pareció detenerse. Te necesito esta noche. Gruñó. Bajé temblando. Con el sabor de su deseo en la piel. Mientras abajo los invitados charlaban de banalidades. Al amanecer. Solo en mi piso. Me miré en el espejo roto del baño. Mis ojos. Marrones como la tierra seca de mi Andalucía natal. Estaban hundidos. ¿Cuánto más? ¿Javi? Me pregunté. La respuesta llegó esa misma semana, un rumor en el club. Fernando planeaba una sorpresa en la próxima gala benéfica. Algo para humillarme delante de todos. Por un error tonto en el servicio, había roto una copa de cristal de Bohemia. Te haré pagar. Andaluz. Me había dicho en privado. Con una sonrisa que no llegaba a los ojos. No sabía que esa humillación sería el detonante. El momento en que mi secreto, nuestro secreto, explotaría como una granada en la cubierta del yate. Los días previos a la gala fueron un infierno lento. De esos que te queman por dentro sin dejar marca visible. Palma bullía con el ajetreo del verano, turistas ingleses quemándose en las playas de Playa de Palma. Familias mallorquinas paseando por el Passeig des Born con helados de almendra. Y yo. Atrapado en el torbellino de preparativos para la Noche de las Estrellas. El evento anual donde Fernando recaudaba fondos para causas que nadie verificaba. Pero que le daban medallas de oro en las columnas sociales de La Vanguardia. Mi turno se extendía hasta la medianoche. Puliendo copas. Doblando servilletas de lino egipcio. Memorizando la lista de vinos que costaban más que el alquiler de un año. Cada vez que cruzaba la mirada con Fernando en el salón de baile. Sentía su desprecio como un latigazo, no falles esta vez. Javier. O te arrepentirás. En casa. El piso en Santa Catalina era un refugio precario. Compartía con Miguel. Un pintor vasco que vendía lienzos de calas mallorquinas a turistas despistados. Y con Luca. Un barman italiano que soñaba con abrir su propio local pero terminaba bebiendo lo que servía. Ellos eran mi familia elegida. Los que sabían de mis noches con Fernando sin juzgar. Solo con cejas arqueadas y palmadas en la espalda. Ese cabrón te va a romper. ¿Javi? Decía Miguel mientras fumábamos en el balcón. Con vistas a las luces parpadeantes del puerto. Déjalo. Hay vida más allá de sus yates. Pero yo no podía. Fernando no era solo un hombre, era mi adicción. El oxígeno que me faltaba en este mundo donde ser gay en España aún significaba caminar sobre huevos. Especialmente en una isla conservadora como Mallorca. Donde la Iglesia católica aún susurraba venenos en los oídos de las madres. La Vica CHAM se acumulaba en detalles pequeños. Como gotas que llenan un vaso hasta desbordarlo. Una mañana. Mientras limpiaba la piscina del club. Oí a los hijos de Fernando riendo en el vestuario. Papá dice que el andaluz es un maricón. Pero útil para las fiestas. Me quedé helado. La escoba en la mano como un cetro inútil. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. ¿Maricón? La palabra era un puñetazo. Pero viniendo de ellos. Era peor, confirmaba que Fernando me había convertido en chiste. En el secreto sucio que compartía con sus herederos para mantener la unidad familiar. Esa noche. En la cama de mi piso. Lloré por primera vez en años. No por el insulto. Sino por la traición. Él lo sabía todo de mí,
Mis miedos a la oscuridad heredados de un padre alcohólico en Sevilla. Mis sueños de escribir un libro sobre amores prohibidos en la España franquista residual, y lo usaba como munición. Intenté confrontarlo. Una tarde. Después del almuerzo en el restaurante del club. Lo esperé en el aparcamiento. Bajo los pinos que susurraban con el viento. Fernando. ¿Qué coño pasa? ¿Tus hijos? Él me cortó con una risa seca. Encendiendo un puro cubano. Son niños. Javier. No entienden. ¿Y tú? Mantén la boca cerrada. Esto es negocios. No un culebrón. Sus palabras eran lógicas. Frías como el mármol de sus villas. Pero me desgarraron. ¿Negocios? Nuestro amor, si alguna vez lo fue, reducido a una transacción. Yo como el empleado que calienta la cama para mantener al jefe contento. Me fui caminando por la costa. Las olas lamiendo las rocas como lenguas acusadoras. Preguntándome cómo había llegado a esto, un hombre de 32. Con un cuerpo que aún guardaba la flexibilidad de la juventud. Reducido a mendigar migajas de afecto de un hombre casado que me veía como un juguete desechable. La comunidad me salvaba. A ratos. Los viernes. En el bar Backstay. Bailaba al ritmo de Rosalía o Bad Bunny. Rodeado de cuerpos libres que no temían las miradas. Allí conocí a Alex. Un diseñador gráfico de Valencia que olía a sal y a libertad. Eres guapo. Javi. Pero triste. Me dijo una noche. Su mano en mi hombro. Hablamos horas, de la ley del matrimonio gay en 2005 que había cambiado España pero no los corazones de las islas. De cómo en Palma aún había redadas en saunas gay disfrazadas de controles sanitarios. Alex me besó esa noche. Suave. Sin la urgencia posesiva de Fernando. Y por un momento. Sentí alas. Pero al amanecer. Volví al club. ¿Al yate? Ae. Porque el amor tóxico es como el fentanero, te promete el cielo y te deja en el infierno. La gala se acercaba. Y con ella. La promesa de humillación. Fernando me lo dejó claro en una reunión de staff, Javier. Tú serás el maitre esa noche. Si metes la pata. Te despido en el acto. Delante de todos. Sus ojos brillaban con malicia. Como si ya saboreara mi caída. Los compañeros murmuraban, pobre andaluz. Se lo va a cargar. Yo asentía. Sonriendo. Pero por dentro planeaba mi venganza silenciosa, no un escándalo. Sino una verdad que lo desnudara. Empecé a grabar mensajes en mi teléfono. Susurros borrachos donde admitía nuestro affair. Sus dudas sobre su matrimonio. Su odio reprimido por la fachada que lo asfixiaba. No para chantajear, eso sería bajar a su nivel. Sino para recordarme que yo no era la víctima pasiva, tenía poder. Aunque doliera usarlo. ¿El día antes? En la playa de Campere Antoni. Solo con el sol quemándome la piel. Escribí en la arena, soy Javier. Y merezco más. Las olas lo borraron. Pero las palabras se grabaron en mí. Esa noche. Soñé con Fernando ahogándose en su propia piscina de mentiras. Y me desperté sudando. Con el corazón latiendo al ritmo de una saeta flamenca. La gala era al día siguiente. En el Atlántida. Con 100 invitados, la élite de Mallorca. Flashes de cámaras. Y yo en el centro del escenario. Listo para caer o volar.
Los preparativos fueron un torbellino. Vestí el smoking que él mismo había elegido, negro. Ajustado. Como una segunda piel que me hacía sentir expuesto. En el espejo. Vi a un hombre al límite, mandíbula apretada. Ojos que ya no suplicaban. Miguel y Luca me despidieron con un abrazo en el balcón, rompe cadenas. Hermano. Bajé al puerto, donde el yate brillaba bajo las luces de la ciudad. Un monstruo de acero y cristal esperando devorar almas. Subí la pasarela. El aire salado pegándose a mi piel. Y allí estaba Fernando. En la cubierta principal. Saludando a los primeros invitados con la gracia de un depredador. Nuestras miradas se cruzaron, la suya. Triunfante, la mía. Un pozo de calma letal. La noche acababa de empezar. Y con ella. ¿Mi caída, o mi resurrección? La gala era un circo de opulencia disfrazada de caridad. El Atlántida flotaba en la bahía de Palma como un palacio flotante. Sus luces LED reflejándose en el agua negra como estrellas caídas. Invitados con trajes de Armani y vestidos de Dior subían la pasarela riendo. Copas de Moet en mano. Mientras una orquesta de cuerdas tocaba Vivaldi en la cubierta inferior. Yo dirigía al staff con voz firme. Asignando mesas. Corrigiendo detalles, Ramón. Más hielo en la barra, Sofía. Verifica los canapés de foie. Pero mi mente era un torbellino. Repasando cada paso. Cada mirada que Fernando me lanzaba desde la cabecera. Cargada de veneno anticipado. Isabel. Radiante en un Versace rojo que gritaba mira pero no toques. Me sonrió al pasar, Javier. Siempre tan eficiente. Fernando dice que eres indispensable. Su voz era miel envenenada. Y yo respondí con una inclinación, gracias. Señor. Solo hago mi trabajo. Por dentro. ¿Hervía? Ella sabía. O intuía, las ausencias de Fernando en la cama conyugal. Los perfumes masculinos en sus camisas. Pero en este mundo de apariencias mallorquinas. Donde el divorcio es un escándalo peor que el adulterio. Ella fingía. Y yo también. La noche avanzaba en oleadas, cóctel en la proa. Cena en el salón principal. Subasta en el puente superior. Serví el primer plato, ensalada de bogavante con caviar beluga, con manos que no temblaban. Aunque el corazón me martilleaba como un boxeador en las cuerdas. Fernando presidía la mesa de honor. Flanqueado por el alcalde de Palma y un senador de Madrid. Contando anécdotas de sus viajes de negocios a Dubái. Sus ojos se posaban en mí cada pocos minutos. Evaluando. Esperando el error. Y llegó. Inevitable, al servir el vino tinto a un banquero obeso. La copa resbaló, no por nervios. Sino por un codazo accidental de un camarero novato. El líquido salpicó la pechera del traje del hombre. Un grito ahogado. Risas contenidas. Imbécil. Rugió el banquero. Poniéndose en pie. La sala se congeló. Cucharas a medio camino de la boca. Fernando se levantó lentamente. Su rostro una máscara de furia controlada. Javier. Dijo. Arrastrando mi nombre como un verdugo su hoja. Al puente. Ahora. Hablaré contigo. Los invitados murmuraban, pobre chico. Se lo va a cargar. Subí las escaleras de caracol. El yate meciéndose suavemente. El mar susurrando promesas de olvido. En el puente.
Bajo las estrellas indiferentes. Fernando me esperaba con un puro encendido. El humo formando volutas como fantasmas. ¿Qué coño ha sido eso? Escupió, acercándose hasta que su rostro invadió mi espacio. Olía a whisky y a rabia. Te lo advertí. Eres un desastre. Un andaluz torpe que no sabe ni sostener una copa. Sus palabras eran dagas. Cada una hundiéndose en las grietas de mi autoestima. Yo me mantuve erguido. El viento salado azotando mi cabello. Fue un accidente. Fernando. No pasa nada. Pero él no paraba, accidente. Dice. Como todas tus torpezas, en la cama. Pensé que eras útil. Pero eres solo un maricón patético que cree que un polvo ocasional lo hace especial. La palabra otra vez. Maricón. Colgando en el aire como un insulto público. Abajo. Los invitados fingían no oír. Pero las risas ahogadas subían como humo. Algo se rompió en mí entonces. No con un estallido. Sino con un chasquido silencioso. Como una rama seca bajo el pie. Años de silencio. De noches mordiéndome el labio para no gemir su nombre demasiado alto. De mañanas recogiendo mis ropa del suelo de su villa como un ladrón. ¿Útil? Repetí. Mi voz baja pero firme. Eso es lo que soy para ti. ¿Verdad? El juguete que calienta tu cama cuando Isabel no puede. El secreto que guardas para no manchar tu reputación de macho alfa. ¿El parpadeo? El puro cayendo ceniza al suelo. ¿De qué hablas? Lo miré a los ojos. Esos ojos verdes que una vez me habían hecho sentir invencible. Hablo de nosotros. Fernando. De las noches en tu ático. De tus manos en mi cuerpo. De tus confesiones borrachas sobre cómo odias esta vida falsa. El puente se sentía más pequeño. El yate una isla aislada en el Mediterráneo infinito. Él retrocedió un paso. El rostro palideciendo bajo la luz de la luna. Cállate. Esto es privado. Pero yo no podía parar, el vaso se había desbordado. ¿Privado? Sí. Como cuando me dijiste que me amabas. O al menos eso creí oír entre jadeos. Pero era mentira. Todo mentira. ¿Me usaste? Y ahora quieres humillarme delante de tu mundo para sentirte hombre. Los murmullos subían desde abajo, alguien había subido a medias las escaleras. Atraído por las voces. Fernando me agarró del brazo. Uñas clavándose como garras. ¿Basta? Desaparece de mi vista. O te juro que... Su amenaza se ahogó cuando Isabel apareció en lo alto de la escalera. Su vestido rojo como sangre fresca. ¿Qué pasa aquí? Preguntó. Voz temblorosa pero afilada. Detrás. Los hijos. Los invitados. Un corro de sombras curiosas. Fernando soltó mi brazo. Componiendo su máscara, nada. ¿Karina? Un error del staff. Javier se disculpa. Pero yo no me moví. El silencio se extendió. Pesado como la niebla matutina sobre la bahía. ¿Entonces? ¿Lo dije? No grité, susurré. Pero cada palabra fue un trueno. No me disculpo. Porque el error no es romper una copa, es amar a un hombre que me trata como basura. El jadeo colectivo fue audible.
como el viento cambiando de dirección. Isabel se llevó una mano al pecho. Los hijos intercambiaron miradas de horror cómico. Fernando. Pálido como un fantasma. Balbuceó, amar. ¿De qué? Pero yo seguí. La verdad fluyendo como vino derramado, 10 años. Fernando. 10 años siendo tu amante en las sombras. Mientras fingías ser el marido perfecto. Yo te amé. Y tú me humillaste cada día. El puente era un escenario. El mar testigo mudo. Y en ese momento toqué fondo, no con rabia, sino con una tristeza vasta. Como el océano a mis pies. El silencio fue ensordecedor. Nadie se movió, las copas abajo tintinearon olvidadas. Isabel miró a Fernando. No con ira, sino con una comprensión Danning que era peor, piedad. Es verdad, murmuró ella. Y en su voz había alivio. Como si una herida infectada finalmente se abriera. Los invitados susurraban. Teléfonos saliendo de bolsillos para capturar el escándalo. Fernando me miró. No con odio, sino con pánico puro. El dios destronado. Yo me quedé allí. Inmóvil. El cuerpo entumecido. El alma hecha jirones. No había victoria, solo vacío. El tipo de vacío que sigue a una tormenta. Cuando el cielo se aclara pero el daño está hecho. Bajé las escaleras solo. Pasando entre cuerpos que se apartaban como el mar rojo. En la cubierta inferior. Me quité el smoking. Lo tiré al mar como una ofrenda a los peces. Descalzo. Con la camisa pegada al sudor. Caminé hacia la barandilla. Palma brillaba a lo lejos. La catedral como un dedo acusador. No salté, solo respiré. El salitre llenando mis pulmones. La humillación que él planeaba se había invertido. Pero el precio era mío, exponer el amor como un cadáver en la morgue. El aftermath de la confesión fue un caos controlado. De esos que en Palma se convierten en chisme de salón antes del desayuno. Bajé del yate en una lancha de servicio. El motor rugiendo como mi pulso. Dejando atrás las luces parpadeantes y los rostros atónitos. El agua chapoteaba contra el casco. Fría y real. Anclándome a la cordura. Aterricé en el muelle del club náutico. Donde las palmeras se mecían como testigos indiferentes. Y caminé descalzo por el paseo marítimo. Las piedras calientes bajo mis pies a pesar de la medianoche. No tenía a dónde ir, el piso en Santa Catalina parecía demasiado lejano. El bar Backstay demasiado ruidoso. Así que me senté en un banco frente al mar. Mirando cómo las olas devoraban mi smoking flotante. Las lágrimas llegaron entonces. No en sollozos. Sino en gotas silenciosas que se mezclaban con el sudor. ¿Por qué lo había dicho? 10 años de contención. De morderme la lengua en cenas familiares. De fingir sonrisas cuando él besaba a Isabel en las fotos navideñas. Lo había amado con una ferocidad que me avergonzaba. Un amor que creció en las grietas de su matrimonio falso. Alimentado por susurros en la oscuridad, eres lo único real en mi vida. ¿Javi? Mentiras. Todas mentiras. Pero yo las había creído porque en un mundo donde ser gay en la España de las islas aún significaba susurros en las tabernas y rechazos familiares. Él era mi refugio. O eso pensaba. El teléfono vibró en mi bolsillo, mensajes de Miguel y Luca. Javi. ¿Qué coño ha pasado? Todo Palma lo sabe ya. Seguían links a stories de Instagram.
Vídeos borrosos del puente donde mi voz cortaba el aire como un cuchillo. Amar a un hombre que me trata como basura. Me reí. Amargo. Porque en ese clip yo parecía un héroe trágico. Pero por dentro era un naufragio. Bloqueé los números. No por ira, sino por agotamiento. El cansancio era físico, músculos tensos de años cargando bandejas. Alma desgastada de cargar secretos. Horas después. El sol salió, tiñendo la bahía de oro líquido. Me levanté, cojeando hacia el piso, ignorando las miradas de los pescadores madrugadores. En Santa Catalina, el barrio despertaba con olor a pan recién horneado y café solo. Subí las escaleras crujientes. Abrí la puerta. Y allí estaban ellos, Miguel con un cigarrillo colgando de los labios. Luca con una cerveza en la mano a las 7 de la mañana. «Hombre», dijo Miguel, abrazándome sin palabras. Luca preparó café. Fuerte como el punch de un boxeador. No preguntaron, solo escucharon cuando hablé. Las palabras saliendo en tropel, los besos en el yate. Las noches en Son Vida. La humillación planeada como un ritual sádico. «¿Lo has matado?» «¿Javi?» dijo Luca, con acento italiano que suavizaba el golpe. No a él. A su mundo. Asentí. Pero el vacío persistía. Pasé el día en la cama. Persianas cerradas. El ventilador zumbando como un lamento. Sueños fragmentados, Fernando de joven. Cuando nos conocimos en una fiesta de carnaval en el casco antiguo. Su risa genuina antes de que el dinero lo endureciera, mi padre en Andalucía. Gritando maricón, la única vez que me pilló con un chico en el granero, Isabel. No odiándome, sino liberada por mi verdad. Desperté al atardecer. Con el cuerpo pesado. Pero la mente más clara, había tocado fondo. Y el fondo era roca. No arena movediza. Al día siguiente. El despido llegó por email, por conducta inapropiada. Ceses en tu puesto con efecto inmediato. FDO. Fernando López. No sorpresa. Solo alivio. Empaqué mis cosas, pocas, ropa gastada. Un cuaderno con poemas a medio escribir sobre amores imposibles. La foto borrosa de mi madre muerta. Miguel me prestó dinero para un billete a Barcelona, Luca me dio un abrazo que olía a esperanza. Vuelve cuando quieras. Hermano. Palma te espera. Pero tú eliges. Bajé al puerto. Compré el pasaje en un ferry que zarpaba al amanecer. Destino indefinido. En la cubierta. Solo con el mar. Lloré de nuevo. No por Fernando. Sino por el Javier que había sido, sumiso. Agradecido por migajas. Pero el destino. Caprichoso como el viento mallorquín. No me dejó ir tan fácil. En el bar del ferry. Mientras tomaba un café aguado. Vi las noticias en la tele, escándalo en yate de millonario, revelación gay sacude élite palmesana. Fotos granuladas mías. De Fernando pálido. Entrevistas con anónimos, era obvio. Siempre tan cercano con el camarero. La prensa sensacionalista, hola. Lecturas, ya lo masticaba, el amor prohibido que hundió un imperio. Sonreí por primera vez. Porque en ese circo. Yo era el payaso que había robado el foco. El ferry atracó en Valencia. No Barcelona, cambié planes en un impulso.
La ciudad era un bálsamo, calles vibrantes. Murciélagos danzando al anochecer sobre el río Turia. Bares gay en el Carmen donde nadie preguntaba tu historia. Alquilé un cuarto en Rusafa. Pequeño pero mío. Y encontré trabajo en un café literario. Sirviendo lattes a escritores y bohemios que hablaban de Lorca y su amor trágico. Por las noches. Escribía, no ficción pulida. Sino verdades crudas. Sobre el sabor de la traición en la lengua. El peso de un secreto en el pecho. El amor humillado. Lo titulé provisionalmente. Páginas que sangraban como heridas frescas. Semanas se convirtieron en meses. El escándalo se desvaneció en Palma, nuevo chisme. Nuevo yate. Pero para mí era un tatuaje invisible. Alex. El diseñador de Valencia. Reapareció en mi vida, un mensaje en Instagram. Vi lo que pasó. Eres valiente. ¿Javi? Quedamos en un bar con tapas de patatas bravas y vino verdejo. Él escuchaba. No interrumpía. Y cuando me besó al despedirnos. Fue suave. Sin promesas rotas. No era amor aún. Solo posibilidad. Y eso bastaba. Pero Fernando no desapareció. Un día. Un paquete llegó a mi dirección, una carta en papel grueso. Su caligrafía angulosa. Javier. Lo que dijiste me destruyó. Isabel se va. Los niños me odian. Volvemos al principio, eras diferente. Perdóname. Lo leí bajo la luz de una lámpara de Ikea barata. El corazón apretado. ¿Perdón? El perdón no era mío para dar, era un lujo que aún no podía permitirme. Quemé la carta en el fregadero. Viendo las llamas devorar sus palabras como yo había devorado sus mentiras. La herida supuraba. Pero cicatrizaba. En Valencia. Caminé por los jardines del Turia. Planté raíces en conversaciones profundas. En noches de baile sin miedos. Me miré en los espejos de los baños públicos y vi a un hombre no roto. Sino rehecho, Javier. El que había amado y perdido. Pero ganado voz. El clímax no fue en el yate. Como había creído, fue en mí. Meses después. Cuando la llamada llegó. Estaba en el café. Sirviendo un cortado a una poeta con ojos de huracán. Cuando el teléfono vibró, número desconocido. Pero el prefijo de Baleares lo delataba. Contesté. Voz neutra, ¿sí? Silencio al otro lado. Luego su voz. Ronca y quebrada, Javi. Soy yo. Necesito verte. Fernando. El dios caído. Rogando audiencia. Colgué sin responder. Pero el gancho estaba clavado, esa noche. En mi cuarto. El insomnio me devoró. Repasando no la rabia. Sino la lástima. ¿Qué había sido de él? Un divorcio millonario. ¿Con Isabel llevándose la mitad de las villas? Los hijos renegando de su padre maricón. Alex notó mi turbulencia al día siguiente. Sobre Bermú en una terraza del mercado central. No vayas. Dijo. Su mano en la mía bajo la mesa. Un gesto público que aún me erizaba la piel. Te romperá de nuevo. Pero la curiosidad, o el masoquismo residual, ganó. Reservé un vuelo barato a Palma. Solo ida y vuelta en un fin de semana. Prometiéndome que sería cierre. No reencuentro.
El avión aterrizó en Son San Joan bajo un cielo plomizo. El viento del norte trayendo olor a pino y a recuerdos. Un taxi me llevó al club náutico. No por nostalgia, sino porque la había sugerido el viejo almacén. El lugar donde todo empezó. Llegué al atardecer. El puerto desierto salvo por yates fantasmas. La puerta del almacén chirrió al abrirse. Y allí estaba, Fernando. No en smoking, sino en vaqueros gastados y camisa arrugada. Barba de 3 días sombreando su mandíbula. Envejecido. Sí, arrugas profundas alrededor de los ojos. El cabello plateado ahora desordenado. Gracias por venir, murmuró, ofreciendo una botella de vino sin etiqueta. Nos sentamos en cajas polvorientas. El mismo sitio donde una vez sus manos me habían explorado con urgencia. Bebimos en silencio. El vino tinto como sangre vieja. Todo se derrumbó. Empezó él. Voz baja como un confesionario. Isabel había pedido el divorcio 2 semanas después de la gala. Llevándose no solo dinero, sino dignidad, me dijo que siempre lo supo. Que yo era un cobarde. Los hijos. Ahora en Londres estudiando para alejarse de la vergüenza. Sus negocios tambaleaban. Socios retirándose por el escándalo. Columnas de prensa llamándolo el millonario con doble vida. Hablaba sin mirarme. Las manos temblando alrededor de la botella. Te odié al principio. Javi. Por exponerme. Pero luego. Me di cuenta de que eras lo único honesto en mi vida. Sus ojos. Rojos. Se alzaron, súplica pura. Yo escuchaba. El corazón un tambor sordo. Parte de mí quería abrazarlo. Borrar los años con un beso, la otra. Escupirle la verdad como veneno. ¿Honesto? Repetí. Amargo. 10 años fingiendo. Fernando. Me hiciste tu secreto. Tu alivio. Y cuando te convenía. Tu chivo expiatorio. Él asintió. Lágrimas surcando su rostro curtido. Lo sé. Fui un monstruo. Pero te amé. A mi manera torcida. En las sombras. Sí. Pero real. La palabra amé y colgaba. Un eco de promesas rotas. Me levanté. El almacén cerrándose como una tumba. Tu manera me destruyó. Me robaste la juventud. La confianza. Ahora vivo. Pero con cicatrices que tú grabaste. Él se arrodilló entonces. No dramático. Sino roto, manos en mis rodillas. Cabeza baja. Perdóname. Quereré. Podemos empezar de nuevo. Sin yates. Sin mentiras. El momento era crudo. Como una escena de Almodóvar sin el glamour, 2 hombres en un almacén polvoriento. El mar rugiendo afuera. Pero yo no era el Javier sumiso, era el que había gritado en el puente. No. Dije. Voz firme como la roca de Sacalobra. No se empieza de nuevo con ruinas. Tú pagas el precio de tus elecciones, yo pago el de las mías. Lo aparté suavemente. No con odio. Sino con cierre. Salí al muelle. El viento azotando lágrimas que no eran mías. De vuelta en Valencia. El encuentro me dejó exhausto. Pero liberado.
Conté a Alex todo. Sobrevino en su estudio, rodeados de bocetos de cuerpos entrelazados. Él no juzgó, solo besó mi sien. Eres fuerte. Javi. Más que él. Esa noche hicimos el amor por primera vez, lento. Exploratorio. Sin la urgencia posesiva de Fernando. Sus manos eran tiernas. Su cuerpo un mapa nuevo. Y en el clímax no hubo secretos. Solo presencia. La escritura fluyó después. El amor humillado creció páginas, capítulos sobre el primer beso en el almacén. La soledad en las fiestas. El susurro en el yate que lo cambió todo. Lo envié a una editorial pequeña en Barcelona. Y semanas después. Una respuesta interesante. Revisa y envía. No era éxito. Pero era mío. Pase lo que pase. Había transformado dolor en arte. Como los poetas mallorquinos que cantaban saudades en las cuevas de Valdemosa. Fernando escribió una vez más: te vi en sueños. Vive bien. No respondí, quemé la carta. Como la primera. Su precio era la soledad que él mismo había cultivado. Un ático vacío en Somvida con vistas a un mar indiferente. El mío era la libertad, caminar de la mano con Alex por el Turia. Reír en bares sin miedos. Escribir bajo la luz de Valencia. No era un final feliz de telenovela, era real. Guy Gok. Con bordes ásperos. Y en esa realidad. Por fin respiraba. Los meses se fundieron en estaciones. Valencia convirtiéndose en hogar no por sus naranjos en flor o sus fallas ruidosas, sino por la quietud que encontré en mí. El libro salió publicado en una edición modesta. Tapa dura con una ilustración de un yate solitario en la bahía de Palma. Título en letras garabateadas: Sombras en el Atlántida. Las reseñas fueron escasas pero honestas, un retrato crudo del amor queer en la élite española. Escribió un crítico de El País. No vendí miles, bastaron las cartas de lectores, hombres como yo. En islas o ciudades. Susurrando, gracias por decirlo primero, para sentir que el dolor había valido. Alex y yo crecimos juntos. No en un torbellino. Sino en pasos medidos. Él diseñó la portada de mi libro. Yo leí sus guiones para cortos independientes sobre identidades fluidas. Vivíamos en un piso con balcón al río, donde fumábamos porros los domingos y hablábamos de mudarnos a Madrid. O quizás a Lisboa, donde el Atlántico prometía olvidos suaves. El sexo era juguetón ahora. Exploraciones sin pesos, mañanas perezosas con café en la cama. Noches de cine en el sofá con manos entrelazadas. «Te quiero», me dijo una vez. Bajo la lluvia de abril. Y yo respondí lo mismo. Sin miedo. Porque el amor verdadero no humilla, eleva. Palma volvió en sueños. No como herida, sino como capítulo cerrado. Una vez. Por curiosidad. Busqué a Fernando en Google, fotos desvaídas de él en eventos solitarios. Barba más larga. Ojos hundidos. Isabel había rehecho vida en Barcelona. Con un galerista, los hijos. Distantes pero reconciliados en apariencias. Él dirigía pero más pequeño, un par de hoteles. Sin yates ostentosos. Su precio era la introspección forzada. El espejo que ahora reflejaba no un dios, sino un hombre. En una entrevista anónima en un blog local, confesó: perdí todo por miedo. Si pudiera volver. No terminó la frase.
Pero yo la completé en mi mente, abrazaría la verdad. No la escondería. Regresé a Mallorca una vez. Solo. En un viaje de sanación. Caminé por Santa Catalina. Tomé cañas en el Pirata con Miguel y Luca. Ahora dueños de un food truck de tapas veganas. Mira qué pinta de escritor. Bromeó Miguel. Y reímos hasta las lágrimas. Subí al club náutico. No para trabajar, sino para mirar el almacén vacío. El yate Atlántida vendido a un ruso anónimo. En la playa de Campere Antoni. Donde una vez escribí en la arena. Planté los pies en el agua, fría. ¿Viva? Soy libre. Susurré al mar. Y las olas respondieron con espuma. La curación no es lineal, hay días de recaídas. Cuando un olor a colonia cara me transporta al ático. O un chiste homofóbico en la tele me aprieta el pecho. Pero entonces llamo a Alex. O escribo una página más. Transformando el veneno en tinta. No soy héroe, soy superviviente. Un andaluz que cruzó el estrecho no para servir, sino para contar. ¿Y ahora? Sentado en el balcón de Valencia. Con el río murmurando abajo y Alex durmiendo dentro. Me pregunto, ¿valió la pena el silencio roto? Sí. Porque en el final. No hay villanos ni víctimas absolutos, solo humanos jodidos buscando luz en la oscuridad. Fernando pagó con su corona, yo. Con mi voz. Y en esta España de praírs ruidosos y prejuicios susurrados. Esa voz es suficiente. ¿Amor? Es un riesgo. ¿Un filo? Pero sin él. ¿Qué somos? Sombras en un yate. Esperando el amanecer.